bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Wadlah ke UDP kadon lang ha ke sarkar sendrop bat ke NPP. Henry Menteri ke sarkar jela ba polling do ula ong. Ba wadlah ki ya trailang ha ke sarkar kamut pat banyale pop lang. Henry ke UDP kadon la ke jong ke nongrim. Ya gini ki kentin ula keren ke jingelang yalap election ukertong ke UDP na soyong constituency uba sensyar lingdo ha wailingkut kabalalong menta kesengi. Hagani kesengi uba polling do ula pensyai bahaga election kabadang sudap kipat ba na rilom garo kila jit kambon ya keseng NPP bat kipat ba harilom kasi jantia kila jit kambon ya ke UDP. Hindrai kini baro arteli kiseng kimla ban sensyar marway day na kataka daw ki habban ya trailang. Hindrai ula benrap biang bala da ki ya trailang kamut bakin habban ya le lang ya ke pop. Hindrai ke UDP kadon la ka jong ke nongrim. Angut tiada wangi. Tila da uwe na pi wanra extra sa uwe unang ning kasyan ikimi wanilam sa women kapa no lam sikikun nga su perhat yo tatam ka vote jong ka UDP banyak ka vote ka badan hasok yo konstituensi Barok Awero anong show kundo Glasgow, yaw samla mentan amazing. Tik kum ka kerteng. Bapio pada ya ukertong uwa ngila penting kena lupa. Sensyar, kabadi sensyar. Sajoy lang ha kaliang sensyar. Namar kejala megalia kala dep jit pat garu jit kambun ya ke NPP upat kasih penaruh jit bun ya ke UDP nak apa dia pan sensyar dia pan sensyar pakai ingin pan sensyar ikan berkau nak kena hak punya trailang hak sarkar ini apa ya trailang kambut ba haba yele pop lang ni ya lagi jong inorem ya Yesus ya kai kawangi dai bania awan angiru kom utrai snon ya constituency ki ong baba dilarau baba polling do baba publing do kia traila Kenal hangni kiseng runung kila job bun sin. Ma HDR lingdo ulah sedang na keseng HSPDP. Ba RI lingdo UDP. Ba Samlin job HSPDP. Dan ba habala kenti syada National Party di pekenti lando yu samadang ke. Ngin kentil strong ya laki jong bat na kata awal pi ngawan hang ni kum uges ngawan kum utraisno gol lingdo thaba bat kadai haka sengkur ngadai chief advisor jong ka sengkur thaba haka sarkar pemerintah haka assembly pemerintah gila idon lupa arngot kiling do thaba tinga kwa bandon sa way ke sawa madem kenal bani uramba samla unlau MLA jompi haka khat lai tarik
Kapor Kamalin Kop Bangalong Minister Jogo Sports ke Indo Stadium Tayo Hasoyong Mentadang Shibenai Apen keladur ya bun ki pin sayu gijing kela Tang niu kuai ubang abang bro Right Akapor babat IM bak Polindo na UDP Lakang ya ke plastik Balai ban penslur ya kinong rap Meneh habang syong kali ngabang kuai nak kenmau bah habang abat IM trade lakhang ya ke plastik barok kawe keri kasih lakhang i pendon kam dakaslah dakakot balai ban penslur ya kinong rap slah ban penslur ya kibril jongi kiba song kuai dakakot dengan ketua kiba kita sedang hang ni bakti kum UCM Sauha ban Pasiau ya UIM in Charge Street Kalong Wow ba Senchar Unlong Shisha ka aset Unlong Shisha ka Jigmentoy Namar Uday Way na kibalong most qualified manage assembly Mula day banlong IAS Lapas Arsin Practitioner yang aru kita buat diperlok yang pipit kat ni balai pimlong IAS ngam kuak banlong IAS namar banga kuak ban I order banga ya ki IAS lek kum takin selek lada ngidon ki beri ki basyampang ki basyur bak ki bastat amegaria kan ya chakalaway kemudian jengkerman hakabom nadai naga constituency ke basan po arna ka shispa kimdei ki jat meriu jongi labun ki wei pak ki jat meriu kena ke jin bun jo ki wei pak ki jat meriu kidang kejong ya kabom mapi yang ne soyong shispa na ki shispa okasi ya no pit penjob Ya kajing Songshit election kumbalong hang ni hasoyong. Lawan hakabay election MDC hakini gisnam gibaladap. Hanway ngampalap ya kajing Songshit kumba Songshit menta. Bat hakitan gijungi ladangi pelong meeting mensengi kumni Om Judan Beriu Renga lengok ya kajing Songshit ber kajing it kajong pi bawat mensengi mensyaru kat ni kipat bak kiatui sya kajing yalang kani ka peni ya kajing it kajong pi banjit yalau jong unong mikmat kani ka peni ya kajing start kajong pi bakum no banjit yaw nong mikmat dengan umsyim ni kapor aku aban keren lingkot namar kidang bun kinong keren hadin jonga nama layatu yang badan ar pongut kinong keren boro-boro layong balaya bun renga noong kam lele waladai ar pongut ru namar hang ni don palat san hajar kibril kibas ngap ya kajing keren kajungi kendet ngakwa kan keren ya kan nongrim jong ka parti UDP hila iya kini kisgi badan buon kiba kento syapang ka parti UDP enre ngakwa ban pensyaya pi yang ni bahado benta om dan parti dulu kabadon ya kan nongrim nadu pengiyo laka jong ke celah din san posnem kata kadai tang ka UDP
Bag nilayo, sibon ki parti rulum. Nakaway kapor, siya kaway kapor. Henry Pilay lang ba kilat patay kubor. Ba nakaway kapor, siya kaway kapor. Kilas dang ban kaliap lama. Henry day tangga UDP. Kabane, kabasa, hadu menta. Bag baleng idan kam, ya kaseng rulum, hala kajong kajala. Ngakwa banya share bapi, banya tu ipi, ya ka ke jinglap kajong ada la kajong kamet. Dan mensyam tayo, ngawan hapo Tripura. Banya kendu, ya ki yalam, jong kata ka Tripura, morta parti kabatamay, hantai hapo Tripura. Kabadai kaseng rulum kabadang tamay. Kabasun syar mentah hapo District Council hapo Tripura. Kila itu yang dah jingjau umat bagi on bangi ki tribal hala kajong kajala ngila kala red part na kalai pun riulak jong kajing don bril hapo kajala Tripura mentah ki don stangkhat arlak bagwan laki bat ya kajing sensyar hapo District Council hapo Tripura dakan ika sen rulum joki tribal Henry Kimyo ya kabur kum ba mangingiyo Kimyo ya kita kibur ban yada ya ka hok long try jong ki rulum hapo kajela Tripura ban ngala keli ya ki kay kadau kalong balas sensyar bun senam ya kajela kajongki daki National Party. Kata kani kadau ba kabala pelong yaki riulum hapo Tripura bakin kala red part. Nakwa bambu kacing keli ya pimenta. Bila jia ngau bana kapur sa kapur. Bagi seng balang jijuong yang iki ba bet yok kela kumba kela Tripura. Sayong na yang buka. Dengan kuat bambu kecil yang ni lafi kuat nehem banlong kumbalong ha Tripura ladapim kuat penklaim ya kaseng rulum UDP kata gede kan mengrum baladang kuat banang penklaim ya kapat ya kipat rulum hakani kecelak kesungi kenmau bagi National Party kelam dak kentok ya no konstituensi ngiladap banrai lupa kejingjop kadai jauh kertong jongi persa jong mahedon bak sensyar kupal roy lingdo tabak kebiangam penyebutkan penyetri sidaman dah sultanat kuntakan di kumbang orang menye ketmak ketin aku baidai bakani ke election kamtam bakani ke konstituensi kalong ke basmong tenat hadu kata-kata tempat dan bok patang gawai namar hakat maktin ni persyang berpen i kinia ke jongi ni persyang berpen yang i kinia ke jongi bangi kwa ya ipadba ya upadba ba untip ya ke jing sisya imdai bangiwan banya syok banyata ikwa ban pen i ya kinia ke jongi ban i ya ke nongrem jong candidate jongi ke nongrem jong ke parti ke jongi kadaina Ngimkwa banlong thama kemelong ke Rusia bat ke Ukraine kata dia paradok prasnam prakasi te kamjulong mutta kata ini ya kat maktin ai bangine kren ka bangi kren tambang atip bagi pajak nong syong senong jong ka soyong konstituensi kilong ki pastad ki sempang bat ki ngopu ban pau ban bishar kum ya keno ka parti banjit bat kum yuno kandidat banjit akum kani ke kenti ke pemerintah ngakan mau ngaong iba proses aku ke por menbang itang ya penkre banyak pun ya kani ke election assembly arhajar arpurai ngong te ba proses habang apet ya kini kinong yalam kijongi i candidate kijongi na parti UDP ngong lada ngicobon na kaliang jongi lada ngicobon na kaliang jongi iyo bandrong assembly iyo bandrong sekretariat
iyo ban syong ha ka cabinet meeting kat no kan long ka jing singan ya ka jat ban riu ka jingi ka dai ne di hendai wala nang ila trai si tom na kalyang ka jingi di don bun na kalyang jingi ru pengisya rem no tambah ka basnot na pada ka long ba ipat ba nong syong snong ya ka parti UDP ka jingi ka bajop tang riu sit au snap arajar khatra kalapan kiu ya syaka khadwa ingut di MLA jong ka UDP akan ni ka assembly election ke Beladep khadwa ingut ngiladon ka team jongi Nagaro Hills tingiram tama ka team ke jongi Hakasi Jandi Hills tingijok dayna khadwa ingut NPP yo kan no seat prasit lana job pak samlen mentan long kenai 4 long men senat tim ila dan lupa ke tim wan sabah sensyar nang kran susu kadai ne dikuana men punjab di bah sensyar ikut ke parti dengan itu UDP nadu senam kat kenai spak kenai penyo hadin bala tahu ya kena ke parti UDP banila khotlang ya ke HSPDP bila khotlang ya ke PDIC ya ke por ban penyeteli ya kini ke parti Reulong ado mentangi nang yai persyang ban penyeteli kini ki parti Reulong ki jongi lang memengi kom kawai ke parti kawai ke jat penriu in yang scam haki matong ban yada ya geri ke jat penriu ke jongi kata kade ke thong ke jongi kata kade ke jingkwa ke jongi abang apet haki social media ke jing syaben ke UDP te nayakran bian rai padba pitip mapi ke jing sisa pitip mapi ke jing sisa watla nang isyak keren wala nang isyak kentok inyai train inyai syakri ya kani keri ke jat benriu ke jongi pikuana me ke UDP baka nang yai syakri nang ni syakmat pikuana me ke UDP ke nang yai persyang ban penyeteli kani ke jat benriu ke jongi di berok kuwe kam tamru ngakwa ban itu ipi bana keliang Jong Kinong East Jantia Hills nak 6 Kliriat constituency kidikit bok kirwiang ya iba pop i candidate jong ke parti UDP nak nega constituency kaweng akwa ban itu ipi babaro kibriu khamtam nak constituency jonga ki deduai bab ki kwaru ban yedolang ha ki meeting jong iba pop re nak daw kucing cengai ki mila ban iwan lut chakne hare lakataru bonsen ki shai ong ki yithu inga bake e ki jing ang not jong ki te pai ba ngange scam bake e ki jing don bale ki nong jain tia ki kwa ban ai kata ka support ye ba pop ke de ke we ban ye ta ye ka jai ban riu jong i pitip pementa nakaliang parti jong i don kam e hakmat jong pi yo le se pim sil tho ke e ki jing don kam jong ka parti bat ka jai ban riu jong i ya ini iwe candidate kani ka sip kalong ke ek bedon kam hadu kata-kata na beta jongi na beta ka luwe jong ke jai penriu jongi tengah kerpat ipi ki pai ba nong shong snong jong ke nega thain so yong constituency snong bha yarap yangi ngin ngida buram e ye ka we pa ka we ka vote ka jong pi ngi buram ye ka we pa ka we ka vote ka jong pi na kata ka daw nga yeng hang ni ban kerpat ipi snong bha kershan ya iba pop knang bin po cha ka thong ka jing job jong i kalong ke ban aim sem na kamenta ka jai penriu jongi kham tam ye ka parti UDP abang ralong kumu Emily jong ka mopang constituency panado ka sngi mangai kendo ila dong sisya kata ka jing sngo na kalyang ka jong i ba ha kano kalat kalenti ba iyo ba inyo ban penbit ban penbiang kham tam e habai dai bat kisamla jong kane kathan kham tam e habai dai bikisamla jong ka soyang constituency tingilai syong nilai perkat tingyong kalat kan semi hakumno kalenti bangin yo menyetrai kampha syusyu na banta kanikathan ke jungi tengah snow singan ngalong kumu pelabatai iba jimino meneng ade chief youth organizer jongka party haka jelahi prokawai bat bangin yo kum kisam larang ba kum iba sinsya bain wan sya kani
kakam pankit ya kalingkor jongpi kinong shnong kane constituency wat khamtam habai day wat kalaway jongki khon samla jong kane rajit bedre go jongi idon kajing temu ka jong ka kraw habai ipai sakane ka than ka jongpi ikana jong kane ka than kum kalong hakaleng saudong ka jela ka jongi ka Khasi Hills ka Jantia ka kumjuro ka Ripoy kasap ka pong jong ki khana ki jongi kumno ban play kalat kalanti yaki kum makalong hangnya than soyong ka football ka dei ka way na kasap ka pong baki khon ki kiti ki jongpi ki don ilai thliu jumut panya bakumno inla kunun ra yaki sentar abai dei bakajingil akai paper hangnya po soyong kumba PUI menta kajingil akai kamdai shu tang kajingil akai basile melan henrei menta kadai kalat kalenti ban ai kam ai jam yaki khum samla ki jongi idon kajing temuru banwan ra iki madan ni lakai hakani ka than ki babet ki babiang ki balong pura ban yalam nanti ban betin nanti yaki khon samla ki jongi hangni dan kalian ke jongaru ngalakulari i banganya training kabat i banwan raya kata ka jingkala hakani ka constituency ke jongpi khamtam habai dei bat ka football bat jingila kai ki paper te kumba pialang hangni pialang kan ni kadai ka jing ke jongpi ya ka sieng ka sem ke jongi ka jing ke jongpi ai pa sin sha bat khamtam kadai ka jing ke jongpi way pa way ki khon samla ki rangba ki long kume ka jing ke jongpi ya kani ka party United Democratic Party bagi ki way pak ki kandidat ki wan ban kur ki brew ki ba rew hai ki ba dei na ki way pak ki thai kumta ha kan ko por ngayen hak ne ban pun syaya ku bi dei na kun ta kan election nam te no pok area dingai ki jongi yo iro hak bi dei ba ki jim pun syaya ki jong ga prang nam te no pok dingai area bai kam nam te no pok dingai area baka MPP kan yo kumbalai hajar kam kata kadai ki jim pun bi wat ngai ya ki ba brew ki ba thok ya ki brew ki ba lamba ngai ngan yo thui phi ya ki jing shisha bahapa dingai ki don si phau tli ki police station khnai tli ki police station ki dai ki na kersan jong ka party HDP iti kira si phau tli ki police station hinduk na pa dingai patawai ka police station ni don apden ki dingai kata kadai ka khubor kabang ngana na pa ka dingai ki jongi PUI ya ki jingkam ki jong ba prang idai na pa ka police station na pa kret bat hak kret ha pa police station na pa kret hak por hak ni Islam ki baladat hak ba jamdon mahe ngidang yala arang ar hajar khat pra ngitam tam kong du sispa le sispa tam hendai hadin non da mai ba prang lamin no nai mahe ilai pan kersa ni ba jang samlen mentang tam kumba arspa tam le lais pa dura hey kau Jangan coba mau kumda pipi pai ba barot hi smuthu kai kadau ka ba prilong ya ka police station kai ka ba kintambu habang lakong ya kata pipi na smuthu kai ki jing kadau mari mi rang napokret wan ki pai ba kan kersian yau mahe HDR dak jing Nomor pertama, wakil muslim napa dingai. Napa dingai? Ninwan rakyat berjingjok. Napa dingai? Kat badang don mung yalam naka ying kejong bai sidi amung do. Ngen om kendra. Lano
Nomor kata, ngayon hangne, wan wiyo bahat kini Islam kubaladef, kini Islam kubaladef. Wiyo wang lejumi na pakasayang kajumi, umjudan kata kagintir, wan kuran na kata kajumi. Atau pilih sisa nem ni paput. Sisa ni sisa nem. Kira rekut nem. Kata kadai kasur kebangan kuat. Lada bila rekut. Bat hipan skem. Ya kejingi jing sania. Perkara cuma fikat tajing skem jutai lum telang. Catai setni namairan. Mdon ye jing ruem. Nimdon jing ye banjok. Ya kato katong kaba nilamut bagi temu borok cakap men nak kerang citerik ngasne uet tok jiken jom chief minister pada buram uang kumne mau keren beri kaparing mon mar menang kasi on district yes of May you will see the power of the NPP kata kadi kasur keren chief minister pada buram jumi hantai pokrang ditarai kadai kawai kebetabang ngalah peniji muda kodnya perkat sisa kaba long hadu kata kecil kata kaba chief minister uong haden real tarik hinsai ya porba jong ke NPP tolong kaba ngapun perkat dengar ring song tangane kawai namar ba lada kalong kumlo ngasutu ba unsa ter dah kepisah hak ini tarik sanin kumbang Noong tang kene gawin. Haba iwan hakaying kajengmi. Ni priang supa nakaparti. Wadai udang yarap bankan bos ya election 8,000 kapra. Yai bak samlin. Nilayat kalang sadong jang kene ka constituency soyong. Mila job. Henry mata. Ilai phong uniform nak kawai om day su using. Di mana mata? Ilai phong uniform nak kawai bat ngirung ni phong uniform nak kacang lejong. UDP. Baru kaya, aku dah hilang ipi baru kebalian haknya kajaka. Bat nak kenal yang lagi. Si post nem mensua. Malah yang haknya kajaka pan yang election pan yang well yang kipat pak kena katakan ke area boleh lekut pan yang layo yang kajengjo nak kena katakan dengan kipat ribi betul se mentah kini bang kata nak seperti jengusing ini nak seperti NPP layo kias coba kamu Hapne arbana igini akmen toho samsnem ngini kunyum kadai nam te nang ne sakma ka thong ga jonga nga ajing modi bapo la gumno in don no da we ka ideology ka ta ka san berkat ba man balai ngi yaknyum balai ngi yakhi bombeang gaan balai bombeang gaan bombeang kinong mikmat balai bombeang kinong mikmat bomler kinong jit dia kaji stop jogu emrela na kandidat laban itu na upaj ba kadai kata ngajuang jit ya kinong mikmat kiban tawan om kiba askim kaskim kalau day lupa jong pipat ba sa umrela man ana na patongin jit ba suruh boy pisah injit ya unong kawan uban tau ya ke polisi na kabenta kapit kapiang hakalat yo kamyo jam hakamai gaji kadende sahoy pada ngakwa pantul sengotu yepi ni juong polis dolak ni le chimong nanyu mer sum serpi arkan tani sokot kekali bagi nawi kematungi gile ayu ta boro santusnan baru si kata ngijit tangyo wanang mersam ya keskim
Nanti sekemat jet coba sensor taba, ubah biang ke quality, ubah biang ke jinang start, baru don ke responsibility. Kata ke jingkit play. Terang mengelat, nak ki baro, nak juang kubang mentamu sampu senam, sampu teli senam, sampu teli nilayat, surok sakaju, nadu dan kana du mata sakaju, kapule putih, kangam, balai hidup tersam, kadau kebatusan, kadon arteli kadau, kawai kadai ke education. Kawai kadai ke kuat ke kia. Lagi pada anu kentong, laramban ke civil hospital berkali kirim ayu kan dia. Bisa abad ini warlan tu tang simi kabir. Dagalak kabir. Tenang na syakmat, idon kam, ya kinong tauan, anay ko kostum si soyong, banwan ra, ya kalan yo kam yo jam, ya kajing sumar. Kapan paka, kapan siu siteng dor, om dan kam berlejah kistar di par remdor. Kadai kan orang tak ketin tembaya bodet, hasbam. Tenangnya syakmat, ngayo segal bang pak berstun mo, hana apa kata ka, wan joan no NPP, bangin ayah kata ka, okay? Kasyatian kasyadur. Siapa terlik sini, siapa terlik semua dengan tu sini berterli ni. Neunada siapa terlik semua ngam kata. Unang soyong yang mentah umle yak syadut ule yak syasa bersali. Kabung. Hakine kita yang ladet kilawan ki kenram kilendan. Jong ki he parti NPP kilawan tong dah kabor bisa ngong ayu kan je ladanga ngalet cetei bat ngam don ni kanong rim ka baskem wilde hadet balawai kamiting ngigibu tam ki security ha phalau lawan thli bat suda ha gabon ki paralak bai nase napnem jut pi piji playanga nabar Himpat di yang abadian hakum kinegresan. Hadai dorong yepi pangadai substitute player jom ke UDP na soyang konstitusi. Ki fast nilaban PI kilayale kai kumtu. Hadai munta PI sau substitute player na UDP na soyang konstitusi. Namun simnya kepor. Ha kena kelebat, nabar kena ke parti kelam ke parti kebaik dan kebeda yang kali.